Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalih. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdhatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati Bapak Kepala Desa Dasan Baru, yang saya hormati pula Bapak Kadus Lepung Tunu, al-muhtaramun, para asatiz, para pengisir, tokoh agama, tokoh masyarakat, keluarga, sahabat, hablil tolan, singkatnya kaum muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun dalam keadaan kita sedang berduka, ndeq naraq suku ucapan saq paling istimewa, paling nilainya tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan puji beserta syukur tiang pelungguh sami. Puji syukur nike pun untuk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, serta inayahnya jua, alhamdulillah. Tiang pelungguh sami pulih hadir leq malem niki, tentu guna kita sama-sama hadir bertakziah, berzikir, berdoa, yang mana pahala zikir dan doa kita khususkan kepada salah seorang dari keluarga kita, yakni almarhum Pamanda Kamarudin, yang mana baluq jelo saq wah liwat Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggilnya. Mudah-mudahan beliau sesuai apa yang jadi janjinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa apabila dengan beriman, ndeq doang yaq tebait umur, tebait nyawe niki, melainkan ie wah tepersiq sinang segala dosa salah. Disebabkan karena almarhum niki teruji siq penyakit yang begitu lama. Bahwa dengan ujian penyakit niki, jamaah sekalian, ie yaq jalan tepersiq dosa salah saq wah tegawe. Yang pun penyakit saq tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila terima dengan sabar, bahwa penyakit niki ie sarat sebab ie tampun dosa salah. Yang pun leq dalam sebuah hadis tejelasang, dengan beriman ndeq niaq tecabut nyawe melainkan ie wah tepersiq dosa salah. Mudah-mudahan almarhum diberikan tempat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan apa yang dijanjikan. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat kita berselawat jemaah, tentu sama harapan eraq di jelo kiamat, pengakuan baginda Rasul bahwa tiang pelungguh sami niki termasuk umat akhir zaman, umat saq sanget siq ngerinduan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai di akhir hayat beliau selalu mencari umatku, keluargaku, sahabatku. Ya besen Baginda Rasul, ya ampun nuntuk salah sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, kan ni doang taoq sahabat, niki doang taoq keluarga, niki doang taoq bijen." Napi jawab Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Ondeq. Saq muq kerinduan, saq muq kangen, yakni umat keraq di akhir zaman." Karena umat keraq di akhir zaman diberikan keistimewaan, walaupun saq wah bedait kance aku, ia tetap beriman dan mengerjakan sunnah-sunnahku. Dan mudah-mudahan yang sami termasuk bagian dari umat yang dirindukan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ampura karena mengingat situasi dan kondisi, mangkin selesai niki base Pak Kepala karena ada musibah. Jadi semula ujian ampura, tapi karena keluarga yang ada di Kebun Buah lebih dahulu nunas untuk malam kesembilan, jadi ujian di Kebun Buah kurang isi. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Al-mautu babun wa kullun nasu dakhiluhu." Saq aran mati niki teibaratang lawang. Selapuq manusia wajib ngetamai saq aran lawang kematian niki. Bahkan ndeq manusia doang, jamaah sekalian, selapuq makhluk saq bernyawa wajib ngetamai saq aran pintu kematian. Lamun temele balesan Allah Subhanahu wa Ta'ala segala amal ibadah saq wah tegawe harus melalui pintu kematian. Lamun mele bedait kance malaikat, bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu melalui pintu kematian. Ya pun tao tame leq alam berikutnya, paran aran alam barzah niki, jamaah sekalian, alam kubur niki, ye wah tao akhir daripada kehidupan dunia, awal daripada kehidupan akhirat. Itulah kubur. Sejalan dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surat At-Takatsur, Allah bermanik, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahim, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im." Nah, jadi sebab ampun turun ayat surat At-Takatsur niki, jamaah sekalian, menurut tafsir Ibnu Katsir. Jadi ayat surat At-Takatsur niki kelueq baluq ayat. Terus terdiri dari 28 kata atau kalimat. Kelueq huruf 120 huruf. Ya ampun, Imam Ibnu Katsir mengatakan ayat surat At-Takatsur niki termasuk surat Makkiyah, turun leq Mekah. Laguq Imam Bukhari mengatakan bahwa surat At-Takatsur niki termasuk surat Madaniyah, turun leq Madinah. Laguq menurut jumhur ulama, lebih besar ulama mengatakan bahwa saq aran surat At-Takatsur niki memang digolongkan menjadi surat Makkiyah. Nah, niki peristiwa terjadi. Jadi, setiap ayat saq turunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Jibril, jamaah sekalian, tentu sesuai dengan peristiwa. Yang pun paran aran asbabun nuzul. Lamun Al-Quran niki sebab turun teparan aran asbabun nuzul, lamun hadis, perkataan baginda Rasul, penetapan baginda Rasul niki teparan aran asbabun wurud. Nah, sebab turun ayat surat At-Takatsur niki laeq, araq due kelompok kabilah Ansor dari suku Bani Haris dan Bani Harisah. Nah, niki due kelompok niki laeq dari kaum Ansor niki, ie bejengah-jengahin. Ie berlomba-lomba kaitan tentang paling lueq doe, paling lueq anak, paling kuat, paling gagah, pokok paling-paling. Uye siling ketuanan. Yang unin suku Bani Haris, Bedoe ndeq kamu dengan saq paling sugih leq kelompokku ni? Malikne kaum Bani Harisah, ape unin? Kamu bedoe ndeq dengan saq paling kuat leq kelompok? Bedoe ndeq dengan saq paling sugih leq kelompok? Terus menerus. Main mbe paling lueq kaum, paling lueq jamaah. Ie isi. Sampe-sampe, nah, kaum Bani Haris dan Bani Harisah niki begejuh. Mungkar supang dengan-dengan, kelompok-kelompok masing sama siq irup, mungkar ngape unin, entet lalo jok kubur. Tole beng kubur tao begejuh malik. Mun peritoq makam kelompok masing-masing. Naning kamu bedoe ndeq makam pahlawan saq kelompok ni sanget siq gagah berani laeq melawan musuh. Oh, kamu bedoe ndeq laeq ni paling kuat, muni malik leq beng kubur. Ya ampun, terus turun ayat surat At-Takatsur ayat 1 sampai 2 niki. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Bermegah-megahan yang telah melalaikan kamu sampai kamu masuk dalam kubur. Mun peringat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kalla saufa ta'lamun." Amun bahasa tiang pelungguh sami jaq, ndaq menu. Ndaq menu, kamu ni wajib ketaoq apan hasil pegawean saq leq dunie. Tsumma kalla saufa ta'lamun. Malik entulang, ndaq menu. Eaq ketaon doang ape perbuatan pertikan irup leq dunie. Tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Ndaq menu. Mestine ketaon dengan ilmu keyakinan. Latarawunnal jahim. Eaq saksiang lemaq nerake jahim semue. Tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Eaq saksiang nerake jahannam no dengan mata kepala, dengan ainul yaqin. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Wan seno eraq eaq teketuan. Eaq teketuan. Mbe nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mene bangga-bangga leq dunie, saq mene kasupang lalo leq dunie. Nah, itulah ayat surat At-Takatsur. Nah, kaitan tentang niki, jamaah sekalian. Jadi pas ikan saq baca surat At-Takatsur, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun dateng due sahabat pete due karat. Dateng kene, "Mali, mali, mali." Ditejelasang leq dalem kitab tafsir Ibnu Katsir niki. Kembe ie doeng, kembe ie harte bende, kembe ie. Lamun langsung Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Adeq taoq, saq aran doe bande nu saq mune kumpulan, saq mune kasupang, saq mune banggangan nu, araq telu macem doe nu," ie basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penjelasan. Saq pertame, ape saq mune nikmati? Yang telang jari. Ape saq mune tekelor jemaah? Ape saq mune tedaranang niki? Ie wah rezeki. Wan seno ie akan keluar lewat bawah, ya. Jadi rezeki saq lain. Saq kedue, ape saq mune kadu? Pakaian, kelambi, kereng, montor. Pokokne ape saq mune kadu. Dait enu lama-kelamaan akan rusak. Ie usang basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dait saq ketelu ape saq mune sedekahan. Nah, lamun saq ketelu ni saq mune sedekah nu, ie wah umaq, ya, lemaq. Ie wah tabungan, ya, lemaq. To leq akhirat, leq terima. Ie basen Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaitan tentang ayat surat At-Takatsur niki, jamaah sekalian, bahwa terutama leq masalah yang terjadi, "Tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Terus, habis. Ada istilah di dalam niki, jamaah sekalian, ilmu yakin, aran ilmal yakin saq baruq niki. Saq kedue araq aran ainul yakin, saq ketelu araq aran hakul yakin. Mbe taoq bekati? Lamun ainul yakin kance hakul yakin niki lamun kaitan tentang akidah, kaitan tentang kepercayaan ojok barang-barang gaib, lemaq teterima wah samati. Lamun mangkin sekedar ilmu yakin doang. Napi kenan ilmu yakin, jamaah sekalian? Sebuah pengetahuan yang kita dapatkan melalui dalil, petunjuk, atau araq dengan cerita. Nah, niki paran aran ilmu yakin. Mbe kenan ainul yakin? Ainul yakin anu lamun kaitan tentang surga neraka, misal. Araq azab, araq nikmat. Lemaq wah saq mate, wah saq tame leq dalem kubur doang, toq ketaon aran ainul yakin. Sesuai dengan ayat yang tadi, mbe taoq, ie tu kata berita. Ni surga, ni neraka. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ie tu dia saksian, isiq ainul yakin, isiq mata kepala kita sendiri. Lamun ainul yakin niki langsung tesaksian siq mate temesaq niki, ampure. Yen paran ainul yakin, mbe taoq, ie tetep itu, oh, ni neraka, ni surga, ni nikmat, ni azab. Kan jari dalam kitab Imam Qurtubi dijelaskan, lamun dengan isi surga, waktu saq pas demen penyelili leq dalem kubur, terus kembali keluarga, muya tetep petukut dateng malaikat Mungkar dan Nakir, petukut. Nah, petukutnya pun teketuan, "Ma rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka wa ma imamuka wa man ikhwanuka." Itu ya kenuanan malaikat Mungkar dan Nakir itu. Lamun dengan solah, lamun dengan amal ibadah bagus, tentu oleh pengenuanan malaikat Mungkar Nakir niki yang jelas dong, walaupun sandal besar. Karena kembeq amal yang perlu sami ya jadi tuntut tadi. Nah, mulia terus malaikat Mungkar Nakir niki pun sokek terus lawang neraka. Nah, niki paran aran ainul yakin. Lawang neraka tesokek. Mula nie taoq ade mesti taoq bejawab pada laguq nane, ndeq tebukaq lawang surga, mun nane ni taoq. Ni wah taoq nane. Laguq ndeqman kanggo gamaq. Sekedar ni keperituk kenikmatan di dalam surga ya saq terima. Mun nane jaq idup. Mulai maq keduduk. Ya sing tekena siq malaikat Mungkar dan Nakir. Ya ampun, lamun dengan calon isi surga mendapatkan nikmat dalam kubur, jamaah sekalian, dijelaskan dalam kitab Imam Qurtubi niki, ya ampun, penindoq dengan saq mauq nikmat dalam kubur niki, niki maraq penindoqan pengantin. Paling kelebet doang tindoq. Dia teman bayu ni, nontak hari kiamat, padahal tetep tempoh petures ni. Iya. Ya ampun, di dalam riwayat niki tejelasan, ndot julu lamun ngije kulit semendak, keparak keluarga, dia tak sama ni manda. Tindoq bae. Ya sing tekena siq malaikat Mungkar wa Nakir. Semenuan juaq ketika dengan calon isi neraka ndeq selamat di dalam kubur niki, napi terjadi? Badan dan ketuanan, badan dan ketuanan laguq ndeq bejawab. Onsan ndeq bejawab, ya ampun, terus siri sempit kubur niki. Sampai-sampai di dalam hadis niki diceritakan tolang dai itu beseluk jari niki. Itu bagi orang-orang yang memang kena azab kubur dan orang kafir. Saq memang ndeq percaya. Pengenuanan saq terakhir apa ni, apa dia pengenal ya? Muhammad itu, oh, ndeq ketawa. Wah, jaq cerita dan dia jadi rasul laguq ndeq imani. Dia akan menjadi orang celaka, orang-orang kafir. Laguq lamun kita selaku umat dengan beriman lancar doang. Ya pun, di dalam hadis niki dijelaskan, semula semeter dari 2 meter kubur niki, ya ente pegaluh menjadi 70 kali 70 hafal. Ya kegaluh. Laguq lamun isin memang orang-orang kafir, orang yang kena dengan azab kubur niki, goyone ini teperluas, justru tersempit, sampai-sampai tolang dai terseluk. Nah, niki. Bahkan mau teberito, tebuka julu lawang surga. Ande ne beriman jok Nabi Muhammad, ande ne gawe amal ibadah, tama dalam agama Islam, munen nie taoq penuh dengan kenikmatan ini kena. Laguq nane karena ndeq beriman, sokepan terus api neraka. Ni payunane ya tahu. Nah, laguq ndeqman kanggo tame. Terima azab kubur dulu sampai mantap aja api neraka. Nah, ya pun saq terakhir peran hakul yakin. Mbe taun hakul yakin ini lemaq, wasa terima balesan. Apakah kita ini menjadi calon isi surga ataupun calon isi neraka? Lamun tame jok surga, berarti kita sudah mendapatkan hakul yakin langsung dalam, langsung tidak ini. Nah, lamun bahasa murah-murah istilah, bahasa secara bahasa dunia, araq dengan barat dan araq madu kan betulan ni. Laguq dia tua kita ya kan? Araq betulan ni, araq betulan ni, ya mating asli no ni. Laguq, oh, berarti betul. Ya aran madu no ya mating. Laguq dia tua kita, berarti ilmu yakin doang mau. Tahu kan, dan madu seno atau madu lani ya mating. Laguq mau datang dengan jauh antar kaboton. Ni wah ya madu seno, saq asli, punya asli Sembawa. Namun langsung saksi si madan niki. Oh iya, ruan niki ya, teparan-aran ainul yakin. Wah, seno mau terasa ya kan? Rasa ini, oh tentu ya mating. Berarti untuk sekerasaan itu, itulah yang disebut dengan hakul yakin. Ya. Sebagai kata terakhir, ya. Di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, kejelasan, sai-sai gawe empat macam perkara kebagusan. Amal ibadah saq gawe, laguq ndeq naraq peningkatan leq pegawean seno, berarti amal ibadah saq gawe empat perkara niki ndeq terima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe ie? Mbe ie pegawean saq mun tegawe Allah Subhanahu wa Ta'ala suruq tegawe ibadah. Mun beribadah, beribadah mun tegawe, laguq ndeq naraq akibat dari pegawean amal ibadah seno, berarti ndeq terima amal ibadah mbe ie. Saq pertama, ya, di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, dengan selalu perang. Jihad fi sabilillah. Lalu berjuang di jalan Allah, angkat senjata, ule-ule saq perang.